Oleh beta salahuna. Dison lae si hobing do hoto itu. Tung songono pe haroro nami alana naburjudo hamu di pungata si mamora de Bataraja. Dison adong do songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga nata patupa. Oti susadia hitor patupa honon. Dihita po na ni suhut taparroahon hula-hula taman doko kala. Ido. Ya, nakini kodokon sian punguan Simamora Kota Batam. Nang songoni sian sektor Batam Center. Adong do upotu pahami sotik. Songoni dokon si tua-tua madohon nami si titik masih gopago langgolang pangarahuna. Oti sosadia na di pasahan di pungat tadi son. Tuhata mana manggoki pasu-pasuna. Hemma duduk. Laos Oma do sian sektor Batam Center. Jalo hamuma. Wah, anggia. Menikah waktu mahitate. Jadi di hamuna dua. Hula sare do. Pati palimahon. Iko pasangapom muna rasmu. Asa mertua ho, jalaliling mangulu, di tano na nilehon di Jahuba di Batam deho. Hormatilah orang tuamu, supaya kamu diberkati, dan panjang umurmu di tanah yang diberikan Tuhan kepadamu. Hanya itu saja. Jala dohonon nami ma, bitang mana rumiris, tua bunda semorop, di dolo ni perubahan tua. Anak petong dihamuriris, baru dia torop, dong amuna mai totong sarumba tua. Hemma duduk. Asa pinatiko lujur ma di dolo di tapian. Tulia pihak muda dua mangalaka. Saya di jima muda pota persaulian. Hemma duduk. Di son hubok kami ulus nagajang. Ulus sitoro rabu. Asimat tong rohanya mata di bata. Perhitian di tang yang nami mon. Gajang mau murmuda na dua. Jala sitoro pinopar mahamu tuak katikin aneng roh. Asa sahasa di solu masahat tuburtian. Hubasa tami ulus onano tuamu. Leleng mahamu mangulu. Satu panggabean, jala satu parhorasa. Hemma duduk. Amang pada nami. Gabi amang gabi. Naik pasaton nami perbuan holong nami, tu bere nami odo, tu baru nami on. Baik damang ma naho partusi. Gabi amang gabi.